Salatullah, salamullah ala toha rasulillah. Salatullah, salamullah ala yasin habibillah. Tawasalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil bariyah Allah. Utuh turung tak dikon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa mawalah, amma ba'd. Ingkang kawula mulyakaken Rama Kyai Abdul Hafid, Rama Kyai Wahab, sedaya ingkang rawuh ingkang kawula mulyakaken, mugi-mugi barokah sedanten. Mun dangu kula boten mriki perkawis pandemi utawi Covid nggih. Antawis kalih taun nggih. Ya ora terus rong taun, tapi kan insyaallah jenengan-jenengan pun teng ati kula lah. Niki ngepasi muhasabah utawi akhir tahun, kula nggih nderek nunut mawon. Nderek nunut napa ingkang dados catetan utawi rentetan peristiwa ingkang dipun alami para sima menika. Tapi kula namung andhungaken mugi-mugi sedaya ingkang rawuh, sedaya ingkang ngugemi utawi ngurusi para sima menika, mugi-mugi pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, pikantuk barokahipun, amin Allahumma amin. Niki basane campur-campur mboten napa-napa nih. Cek bahasa Indonesia, cek basa Jawa ora urus. Engko ya ana bahasa misuh-misuh barang jare masalah. Nyuwun sewu nggih, supaya pawakane ngeten niki. Nek jenengan ampun misuh, nek kula pun tak wakili kula mawon nek soal misuh-misuh niku. Soalnya misuh kula itu ya fase. Kok iso fase ya, sono sanate Nabi Ibrahim soalnya. Niku sanate misuh paling fase. Ning teng kene Quran. Ning mboten kula cuplik dalil mandhaki jenengan nggo dalil-dalil wong. Ono dalil misuh iki wis ora usah. Ya cuma mancing-mancing ngene kae, goleki dhewe. Nggih, kisah-kisah Nabi Ibrahim ketika menghancurkan patung-patung niku kan ono pisuhan iki Kanjeng Nabi Ibrahim. Tapi kan misuh ya, mboten misuhi ya. Misuh kali misuhi kan benten ya. Nek misuh kan sekedar ekspresi ngoten mawon. Tapi nek misuhi lah iku sing elik. Misalnya jenengan nguneni kewan tiang ini berarti misuhi. Tapi nek ngomongno dhewe goro-goro ngomong pemandangan wah suwi misalnya niku kan ekspresi ya. Tapi aja sampai misuhi ya niku. Wong Jawa niku pokoke anggere ana akhiran i iku berarti menunjuk objek. Padha karo nek jenengan iki benten kalih tiang barat utawi bahasa Inggris, bahasa Arab ugi. Teng Jawa niku kan cara bahasa cukup iku ana dicukup-cukupno kan wonten nggih. Tapi nek bahasa Inggris cukup apa iku? Enough. Nek nggih. Nek cara bahasa Arab ya kafa ngono wis cukup. Tapi nek kene iku ana basa dicukup-cukupno. Nah, itu menandakan bahwa kecerdasannya wong Jawa niku luar biasa. Iki kanggo motivasi awake dhewe. Janjane nek ngene kono ya mungkin ana wae. Tapi salah satunya begitu. Meskipun kita masih berada pada keadaan pandemi, nggih. Nggih ketoke nggih ora patek protokol-protokolan. Nek ana protokol kesehatan bareng wis ketoke ya ora. Protokol kabeh. Nggih ngoten nggih kena. Tapi kula gadah kaidah ngeten nggih.
selama ini, selama pandemi ini kan hanya disuguhi soal protokol kesehatan. Dan nggih. Wis opo-opo kon nganggo protokol kesehatan, tapi kan kita lupa ana protokol keafiatan barang ya. Dan nggih. Jadi nek ndonga semoga sehat walafiat. Lah kok mau protokol kesehatan tok yang dipakai, tapi juga protokol keafiatan. Napa meleh awake dhewe ini tiyang Islam. Wis duwe kata kunci sing mesti diaturno nek nggone sapa wae, nek nggone alam jagat raya. Iki menika napa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niku kan menandakan wonten protokol sedanten nggih. Ana protokol keselamatan, ana protokol kerahmatan, wonten protokol keberkahan. Iki golek kiai model ngene iki angel. Ya mung siji tok iki sing jelasno ini. Wonten protokol keselamatan, wonten protokol kerahmatan, wonten protokol keberkahan. Kok jenengan teruske nggih saged ana protokol keamanan nggih saged monggo mawon teruske. Protokol keberkahan, protokol keselamatan, protokol keamanan, protokol kerahmatan. Ana protokol kesehatan, protokol keafiatan. Wonten malih protokol kebudayaan, monggo. Jenengan napa niku eksplorasi sendiri, goleki mawon. Tapi yang penting kita niku gadah kata kunci inggih menika assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jenengan goleki mawon teng Quran niku kan ana hubungane kalih iman kalih ketakwaan. Iman, ketakwaan, keselamatan. Niku mesti. Lah babakan soal keselamatan, soal keamanan, soal keberkahan, soal kerahmatan niku kan termasuk rentetan peristiwa. Lah mugi-mugi mawon jamaah menika ingkang dados tenggene naungan para sima menika dipun berkahi keselamatan, dipun berkahi keamanan, dipun berkahi kesehatan, keafiatan lan sak panunggalane. Amin Allahumma amin. Lah niki sing dijaluk ngoten niku. Soale napa? Ningali nek rentetan peristiwa kehidupan. Niku janjane niku sejak zaman Kanjeng Nabi Adam ngantos sak menika niku wis meh padha-padha wae. Meh padha-padha wae niku pripun? Nek kula wastani ngeten, sejarah utawi peristiwa niku selalu berlanjut dan berulang-ulang. Niku mesti. Cuma aktornya beda wae. Tapi semesti cerita niku peristiwa kehidupan apapun niku pun dicontoni wonten ing peradaban Nabi Adam ngantos sak menika, ngantos Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku pun diceritakan sedanten. Makanya kula saged matur peristiwa niku selalu berlanjut dan berulang-ulang. Berlanjut atau itu pun apa? Lah kita kan hidup di zaman yang terus-menerus ini. Sampai di kehidupan saat menika, di detik menika. Ini kan selalu berlanjut. Tapi nilai-nilai yang kita bawa itu mesti berulang-ulang. Makanya hubungannya untuk menjaga protokol keselamatan, protokol keamanan di pripun, protokol keberkahan di pripun, dicontoni sedanten sejak Nabi Adam. Cuma karena peradaban itu ada tokoh antagonisnya, yang kita sebut sebagai iblis ini. Iblis aslinya ya malaikat nih. Cuma malaikat ireng nih. Zaman dhisik ini disebutkan Zuljannah. Dia itu kan sebagai penjaga napa niku mau hubungannya ke informasi semesta, informasi surga, sampai beribu-ribu tahun itu malaikat awalnya itu ya iblis itu sebelum digelari iblis. Wah, rodok kelenian ya, mulai rodok kelenian, mesti dirungokno dinteni kelenian iki. Sejak riyen wonten niku, mesti wonten tokoh antagonis. Kalau kita bicara soal peradaban penciptaan manusia, peradaban manusia, niku nggih pun diriwayataken riyen niku nggih selalu beruntun nilai-nilainya. Contohnya ngeten misalnya, sejak Nabi Adam misalnya, Nabi Adam kan manusia pertama, nggih, manusia pertama kali diciptakan oleh Allah itu Nabi Adam. Tapi nek makhluk kan bukan Adam. Nek makhluk pertama kali diciptakan apa? Ya ora Adam. Ngendikanipun hadis-hadis qudsi kan Nur Muhammad. Iku makhluk, termasuk makhluk niku. Kan laulaka lama khalaqtul aflak. Kalau bukan engkau Muhammad, kalau bukan karena engkau Muhammad, maka aku tidak akan menciptakan segala sesuatu di semesta ini. Artosipun nek cara makhluk niku Nur Muhammad, pancarannya Muhammad dulu. Tapi nek wujude jumlegere manungsa, manusia pertama kali sing diciptakan yaitu napa? Nabi Adam. Lagi manungsa. Apakah sebelum ada manusia itu sing jumlegere kaya manungsa iki ana? Nggih wonten Banul Jan. Bani jin. Jin niku nggih paling tuwek sebelum ada manusia iku wis ana jin.
Wis ben krung-krung lah sing jin-jin ben ngerti kulaan ku aku dekne. Ben ngerti nek mbah-mbahe sapa dekne. Peradaban jin itu kan termasuk peradaban yang sangat mutakhir, yang sangat canggih pada waktu itu. Cuma karena konstelasi kebudayaan, konstelasi politik di dunia jin, di dunia kerajaan jin itu, akhirnya hancur semua. Mung sisane ya sing apik-apik terus sing elek kan dintekno kabeh, dimusnahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Cuma kan gawan atau genealoginya jin itu termasuk dalam penciptaan teknologi itu termasuk yang paling canggih. Makanya di bangsa jin termasuk sampai sekarang itu ada namanya bangsa Afarit atau bangsa Ifrit. Itu bangsa tercanggih di dunia kalangan jin. Wis dirungokno tenan iku. Bangsa Afarit atau bangsa Ifrit. Lah manusia pertama kali diciptakan yaitu Adam. Gini kok diciptakan Adam? Karena melihat konstelasi politik jin itu tidak sedap atau tidak baik, maka butuh pengelola bumi yang paling baik menurut Allah. Itu manusia. Wes asa api-api jin, iku saya tetap apik manusia. Karena apa? Manusia itu sudah diberi gelar tadi khalifah fil ard. Tadi dicuplek dalile aku gak iso dalil kaya Kang Ma'ruf itu. Wis nyuplek tiga ayat ono Adzariyat, ono Al-Baqarah, ono opone siji. Wangi le. Nek urusan dalem iki Kiai Wahab mawon. Kula bagian misuh wae. Khalifah fil ard dipercayakan kepada Nabi Adam untuk mengelola. Karena apa? Itu tadi melihat jagat jin itu tadi tidak bisa mengelola bumi dengan baik, maka harus hadir sosok makhluk yaitu manusia yang bisa mengelola secara baik, yaitu Adam. Makanya terus diireni wong pirang-pirang. Malaikat pun juga iri. Lho jenengan iku pripun Gusti? Wah iku cara wong iki ameh nganu, ora trima nek karo Gusti Allah. Ya tentu iku malaikat papan bawah wae, cara papan atas ya ora mungkin ngono. Cara for top istilahnya kan ndak begitu ya. Nek malaikat for top kan ono malaikat Israfil, malaikat Jibril, malaikat Izrail, malaikat Mikael. Niki kula urutaken secara formulasi turunan tugasnya. Nek secara 10 urutan ke Jibril, Mikael, Israfil, Izrail ngoten nggih. Tapi kula dahulukan pertama itu Israfil, kemudian Jibril, kemudian Izrail, kemudian baru Mikael atau Michael. Cara biasa nih kode. Nek Israfil cara Jawa Soropolo nih. Israfil Soropolo. Hojoro Polo, Israel. Terus kemudian Joborolo, ono meneh Mokoholo. Suara wong Jawa ning ngoten niku. Karena mereka punya tugas untuk apa? Memberikan informasi atau memberikan data untuk menentukan algoritma data kesemestaan itu ya tugasnya pertama itu Israfil. Israfil itu berusaha untuk merangkai-rangkai algoritma data kesemestaan diatur. Iki ono penciptaane langit, ono penciptaan bumi, ono penciptaan bintang, ono matahari dan sebagainya. Iku algoritmanya itu yang duweni atau yang diberikan tugas oleh Allah itu malaikat Israfil. Baru ketika data-data itu terkumpul, wis ono datanya, wis ono model software. Lah, yang membentuk software, cara komputer gitu, yang membentuk software itu Jibril. Makanya berusaha menyampaikan wahyu itu karena sudah punya data wis compatible, wis default, ono data defaultnya wis ono. Lah baru malaikat Israel itu turun karena Israel itu hubungannya karena ajal, malaikat ajal. Berusaha untuk menentukan momentum turunnya software itu. Jadi nek cara Israfil Jibril iki lho wis Jibril. Nek Mas Jibril yang ngono padha wae. Oh iki lho nganu Israel. Tinggal momentumnya apa silakan. Ini tugasmu. Nek wis momentum menentukan waktu sing bagi-bagi iku malaikat Mokoholo, malaikat Mikael. Dibagi. Oh iki kanggo iki, kanggo iki, kanggo iki, kanggo iki. Dari segera malaikat Israel dan malaikat Jibril itu malaikat sinten Mikael itu menentukan informasi, momentum pembagian informasi itu kepada siapapun, kepada manusia kayak kepada hewan. Karena hewan pun juga diberikan wahyu juga. Bukti ini kan lebah itu kan. Bukti ini lebah ini juga diberikan sistem kerasulan atau sistem kedutaan dalam sistem kehewanan juga diberikan wahyu yaitu apa nggawe apa iku jenenge? Sarang tawon itu jenenge apa lah? Tolo. Nggih. Tolo nek cara iki nggih tolo. Terus
ono madune sampai ada madunya itu. Itu sistem kemalaikatan. Nah, kalau kembali lagi ke persoalan tadi. Kenapa malaikat-malaikat papan bawah selain 4 atas itu kok membantah? Kok ora trimo? Qalu ataj'alu fiha. Waduh dalil ya. Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Mereka berkata kepada Allah, jenengan niku badhe ndadosaken sinten fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Tiang-tiang ingkang badhe saling merusak utawi bertumpah darah. Kenapa kok ada bukti kalimat seperti itu? Berarti kan ada memori sebelumnya. Malaikat itu punya memori sebelumnya. Itu apa? Karena menilai peradaban jin seperti itu, Banul Jan. Ya ngono raja jine jenenge misalnya Samu, ono jenenge Umar, ora Umar ya, Umarun. Ono jenenge macam-macam, termasuk Mbak Iblis juga turun tangan itu, ono Azazil, ono Idajil nek cara Jawa. Iki tak terusno kelenek temenan iki ya. Tapi pancen ngoten. Lah buktine niku napa? Dia melihat memori yang terlintas di dalam pikirannya sapa iku malaikat-malaikat papan bawah itu, realitas yang sudah dialami oleh Banul Jan, yaitu bangsa Afarid atau bangsa Ifrit. Bangsa Ifrit itu bangsa tercanggih, iso nggawe teknologi, cara saiki teknologi sekarang itu ora ono apa-apane. Gak ono apa-apane. Nyuwun sewu niki. Mungkin ada yang backgroundnya orang fisika atau orang kimia, biologi. Bisa jadi kula nemangke kelintu. Sekarang niku peradaban kita kan teknologi ini berbasis elektron, mulai jenenge elektronik. Padahal sebelum ada elektronik, mbah-mbahe dhewe niku memakai unsur yaitu unsur protonik yang lebih dari elektronik. Berarti nek cara kemajuan peradaban teknologi ini ku maju pundi? Kan maju mbah-mbahe dhewe. Makanya kalau tercitakan sejak Nabi Adam sampai Nabi Muhammad. Supaya kita tahu bahwa ada rentetan peristiwa ngoten nggih. Ini kan ngomongin soal kahanan. Kahanan itu ya hubungannya karo ono, hubungannya karo ada, hubungannya karo eksistensi. Hubungannya karo apa jeneng kaanan, hubungannya karo kaun, hubungannya karo kauniyah, kainan, hubungannya karo kana yakunu, kaunan, wa ikanan, apa meneh kuwi. Wis macam-macam. Wa kinayatan bareng kinayah termasuk juga hubungannya karo kaun. Engko hubungannya karo kun fayakun. Itu hubungannya dengan keadaan, satu peristiwa yang telah dialami oleh nabi-nabi terdahulu. Nah, teknologi yang kita bangun sekarang itu justru malah teknologi yang basisnya rendah. Terus kita membangga-banggakan apa? Nah, cara sudah kita bandingkan dengan potensi teknologi yang dibangun oleh para leluhur kita itu dengan basis proton. Kula niku gadah rencang nggih. Ini mboten kula sebut nggih. Rencang kula niku cerita karena basisnya itu riyen zaman Gus Dur. Niku disekolahke tenggene Tel Aviv Israel. Ada beberapa orang yang disekolahkan oleh Gus Dur. Ya kebetulan ini kan haulnya Gus Dur nggih. Yes, Fatihah sik karo Gus Dur nggih. Sedaya nggih. Al-Fatihah. Matur nuwun. Niku disekolahke kali Gus Dur. Kurang luwih ku ana wong 7 mbah wong 9. Niku disekolahke ora ning sekolah ning Timur Tengah, sengaja disekolahkan di Tel Aviv Israel, sekolahkan di Amerika, ning Harvard, macam-macam tapi pencar-pencar. Lah salah satunya ini yang dari Israel, lulusan Tel Aviv. Itu saja orang ini yang lulusan Tel Aviv itu ngerti mampu menciptakan sing jenenge bahan peledak. Mung kira-kira sak kapsul. Iku bahannya ya luwai proton, katakanlah dari basis proton, tapi entah unsurnya apa saya kurang paham itu. Itu nek nggo jeblokno sak kecamatan luweh. Iso biar kabeh. Makanya nyuwun sewu, sekarang yo memang rada diburu intelijen negara kuwi. Aku direkam iki. Iki kok rada dihapus ya. Iki rada jeru iki. Tapi tidak saya sebut namanya kan. Terus ya diburu oleh bangsa-bangsa mereka, bangsa Israel, bangsa Amerika itu diburu denen. Cuman karena pacaane secara kultural kaya awake dhewe kan gak ketara. Sarungan yo macul wis ngono to niku. Ora ketara, tapi kan cerdas.
mampu menciptakan satu bahan peledak sing iso meledakkan satu kecamatan luwih iso tanpa ada bunyi ledakan. Ora sangar kuwi. Memang koyo nek nggone film-film ngono iku lho. Film-film Hollywood. Mak yuk mungkin kita kok rata kabeh ngoten ya. Iku iso. Itu katanya itu basisnya bukan basis elektron, tapi lebih dari itu. Lah saiki awake dhewe iku wis diapusi pirang-pirang perkara media itu bahwa yang penting itu adalah konstelasi emas. Padahal jane yang diburu itu bukan emas. Nyun sewu iki rodok jenis rodok rahasia sih tapi tak tono. Cuma gak tak tono kabeh. Jane yang diburu itu bukan emas, di Freeport itu ketoknya kan emas. Padahal enggak. Ada unsur yang dibalik emas itu yang sengaja dijuko. Nek cara bahasane saiki iku ana uranium, ana thorium. Tor. Kayak film Thor ngono. Apa iku tenaga listrik. Ya kok ngono kuwi. Ada salah kisah itu ngeten. Saking digawene napa niku dijukuk bahan uranium utawi bahan thoriumnya di Freeport itu. Wong-wong Freeport yo ora ngerti, mung hanya orang tertentu saja. Nek pas juko, iku pas no badai. Jadi wong pekerja kan doleran kabeh ngoten nggih. Karena no badai besar, badai hitam. Angin terus hujan, petir. Sengaja itu diambil pada saat badai. Anehnya lagi ceritanya, badai itu juga dibuat. Badai itu juga dibuat. Karena apa? Dijukuk thorium kalau uranium. Nah, konstelasi saiki ya begitulah, katakanlah begitu. Orang mau emas toh. Ini awake dhewe bangga-bangga emas iya jeh ae. Tapi kan bukan itu. Ora iku tok maksudnya. Ada beberapa hal itu. Nah, ini sudah peristiwa itu sudah berulang-ulang zaman Nabi Adam ya wis ana. Apa meneh peradaban Nabi Sis. Nabi Sis kira-kira ya tau mampir nang gone Jepara kene utawa nang Blingoh lah. Utawa nang gone Kalingga kene iki. Iya tempur kidul bantu ya semono iku. Kira-kira Nabi Sis pernah merono. Sampai saiki menawa ya Nabi Sis. Nabi Adam itu kan orang sembarangan mengelola karena dia itu bertugas untuk mengelola bumi sehingga sisi lain dari kehidupannya Nabi Adam itu mempelajari kehidupannya jin. Itu soal teknologi itu. Maka Nabi Adam mempercayakan kepada dua anaknya yang populer itu yaitu Qabil kalih Habil. Itu hubungannya kalau apa? Mengelola pertanian kalih mengelola peternakan. Dengan model teknologi yang dibangun yang dipahami oleh Nabi Adam. Terus dikekno rumusannya karo Qabil kalih Habil. Qabil itu membudayakan peradaban pertanian, Qabil, nek Habil peternakan. Cuma persoalannya kan hanya mung sajiane wae. Qabil itu mempersembahkan sing eli-eli sedangkan Habil sing api-api. Wis ngono iku tok. Ya saiki terjadi mboten? Ya biasa. Kadang sing eli-eli didol terus malah ditutupi nganggo apa ben ketoke kebek. Berate kebek ben dikilokno iku kebek. Ya ngono iku ngapus-hapusan. Nah, maka bisa dikatakan di peradaban Nabi Adam itu terkenal dengan peradaban pertanian dan peradaban peternakan. Lah mulailah dibangun namanya peradaban Lemuria di situ. Tapi karena Qabil Habil itu adalah ya ngono kuwi gak rukun, selain persoalan perkawinan silang itu kan gak rukun juga, wis bolak-balik karena wedokan wae padha wae. Nabi Adam ya ditokno konggone surga ya perkara wedok padha wae. Malah saiki wong wedok ni takoki kuwi, mangan apa Dik ning gone lunga terserah, soalnya wedi nek kualat meneh. Dhisik kan ngono. Dhisik iku iki dipangan apa ora, Dik? Pangan. Sing wedok pangan khuldi, pangan. Iki didahar Mas niku kudune. Maksa, akhirnya kualat. Mulai saiki wedok-wedok rata-rata nek mun garwa jenengan jak teng pundi-pundi ameh makmu apa, Dik? Terserah. Iku artine wedi nek kualat. Kualat kok lanang. Mulane napa niku luwih milih terserah. Mboten niki guyonan. Timbullah perselisihan antara Qabil Habil sudah biasa. Akhirnya gak marem Nabi Adam, wah iki nek koter kok ingin iki wis ora iso iki. Ora iso tak terusno ngene iki. Habil wis dipateni Qabil piye iki. Wis akhirnya satu-satunya anak yang diajari untuk meneruskan ilmunya Nabi Adam itu Nabi Syes.
Sis, nek cara Jawa iku nek ana wayang dewa sis bareng nek pewayangan iki. Sis itu artinya kan hibatullah. Nek cara bahasa Arab itu ada satu kitab yang mengatakan sis itu hibatullah. Hibatullah itu nek cara Jawane paringane zat sing maha toya. Sis itu paringane zat sing maha toya. Mulane lahirlah ana keyakinan jeneng kelakinan apa? Kapitayan, kapitoyo, kapitayan. Yaitu satu kepercayaan yang meyakini adanya zat tunggal itu kapitayan. Itu ajarannya Nabi Sis. Nah, pengelolaan Nabi Sis itu mengelola peradaban dari Nabi Adam, formula-formula atau rumusan-rumusan yang dibangun Nabi Adam itu dibawa oleh Nabi Sis. Sehingga lahilah itu tadi peradaban Lemuria yang mementingkan sistem kerahmatan daripada sistem konflik itu tadi. Sistem perusakan massal. Sing wis dekne kan mempelajari bangsa jin juga mempelajari kangan-kangan ini dhisik. Ana Qabil Habil. Akhirnya terbangunlah sistem menapa iku? Bangunan peradaban Lemuria. Ini jeneng saged lacak kula mboten saged mastani Lemuria kok terus karepe Muria iki ya wis boh niku boh. Lemuria. Air minum Lemuria. Iya bener ya. Nah, monggo jenengan teliti mawon niku. Ini kan termasuk kahanan. Nah, Nabi Sis itu membangun itu dan berhasil karena nggowo bener ngilmune Nabi Adam. Nah, ilmunya Nabi Adam itu yang dibangun pertama kali adalah teknologi berbasis fisika dan biologi. Karena bangunan sejarah yang dibangun oleh Qabil Habil itu tadi kan basisnya fisika dan biologi. Bon, niku kula pedhot mawon. Jadi teknologinya itu atas dasar utawa berbasis fisika kalih biologi. Diteruskan Nabi Idris. Nabi Idris itu ya sama, ngugemi ilmunya nabi-nabi terdahulu. Nabi Sis kali Nabi Adam. Maka tidak hanya mung teknologi berbasis sains sing fisika kare biologi, tapi Nabi Idris itu membangun dasar atau membangun basis kimia. Niku Nabi Idris. Nah, Nabi Idris sendiri membangun peradaban yang disebut dengan peradaban Atlantis. Jadi orang mung Lemuria tapi juga bangunan Atlantis. Nah, ini juga misteri sampai pernah misal bukunya siapa itu, bukunya yang tebel itu, siapa itu, Santos atau siapa itu yang menceritakan tentang peradaban Atlantis itu. Itu juga menarik itu, bukunya Santos itu. Sampai gak usah maca yang ngrungokno aku sithik-sithik ora apa-apa. Maca iku kesuwen. Bon, iku Nabi Idris. Tapi karena umat, bolak-balik karena umat. Ono protagonis ya tetap untuk antagonis. Yang hubungannya dengan mementingkan wetenge dhewe-dhewe ngene iku teknologi yang dibangun itu untuk sistem kerahmatan tapi dibangun untuk sistem kepentingan pribadi. Karena di balik itu semua masih ada keikut campuran Dajjal utawi campuran sinten niku Azazil lewat bangsa Afarik, bangsa Ifrit. Isih ono. Bahkan sampai sekarang. Bangsa Ifrit, bangsa Banul Jan itu yang ngene kuwi. Makanya tadi yang disebut di ayat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Disebut jinnya apa insa sik? Jinna sik kan. Berarti kan ciptaan jin itu lebih dhisik daripada manusia. Wa ma khalaqtul jinna wal insa. Bukan wa ma khalaqtul insa wal jinna. Itu membuktikan bahwa sedurunge manusia itu ono bangsa jin itu tadi. Dan sampai sekarang ya masih. Nah, Nabi Idris pun melahirkan peradaban Atlantis. Pun karena konflik bermacam-macam itu didandani oleh peradaban Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ini wah sangat luar biasa itu. Nabi Ibrahim garwa wonten garwa Siti Sarah, wonten garwa Siti Hajar. Tapi ono meneh garwane siji yaitu konturah atau keturah. Ya keturah itu bangsa dari mana kan? Iku yang melahirkan kono yang melahirkan bangsa Nusantara yuk lewat konturah itu tadi. Nempokno meneh dari peradaban Nabi Sis. Jadi Nabi Sis kuwi ono Bani Jawi sono. Tapi kan ditepukno meneh gitu. Ditepuk meneh yang namanya istrinya Nabi Ibrahim itu konturah. Monggo digoleki sareng-sareng niku. Kula hanya memantik saja. Salah satu murid Nabi Ibrahim
Salah satu murid Nabi Ibrahim yang bernama Dzulqarnain. Dzulqarnain Al-Kabir. Entah itu bisa disebut nabi atau enggak, ya mbah ya. Atau orang soleh biasa. Itu muridnya Nabi Ibrahim. Dzulqarnain sendiri sepupunya Nabi Khidir. Karena Nabi Khidir itu wis ono sejak zamannya Nabi Ibrahim wis ono, mbah iki isih nom, isih remaja. Nabi Ibrahim kan wis sepuh. Di zaman Nabi Ibrahim itu, sing didandani muridé, sing dikongkon muridé sing jenenge Dzulqarnain. Itu bahkan teknologi yang dibangun itu untuk menciptakan konflik itu termasuk konflik yang dinamakan rekayasa genetik. Ono jenenge rekayasa genetik ya ono, ora mau ning gone film-film tok. Wonten teng simbol teng Al-Qur'an niku la yakaduna yafqahuna haditsa, la yakaduna yafqahuna qaula. Hampir-hampir saja mereka itu gak paham omongan. Ora paham bablas, artinya tolol, digawe tolol langsung iso. Itu rekayasa genetik. Jadi virus Covid itu ora apa-apa nih. Zaman itu ono virus yang langsung disebarkan rekayasa genetik. Iku wong digawe kuntet iso. Wong iku digawe pelonga-pelongo iso. Wong iku digawe lolak iso. Pokoke digawe goblok. Iku sejak zaman Nabi Ibrahim ono iki. Karena bangunan itu tadi, bangunan teknologi. Manusia yang mencampurkan diri dalam urusan perpecahan, urusan konflik, bukan urusan kerahmatan. Tapi kan karena strateginya Dzulqarnain Al-Kabir yang dibangun atas dasar, yang dikonstruksi atas dasar formulasinya Nabi Ibrahim, akhirnya berhasil menyelesaikan itu semua. Bu strategi ini piye itu ya jenengan download sendiri. Dengan download sendiri, rumusnya pripun Mbah Dzulqarnain. Dilanjut kemudian sampai Nabi Daniel. Saat pun Nabi Daniel. Kenapa disebut dengan Dzulqarnain? Dzulqarnain itu kan jane ora sebutan jenenge asli, jenenge asli mbok sapa? Abdul Jamal mbok sapa? Kenapa disebut Dzulqarnain? Konon yang umum itu kan karena beliau itu hidup di 2 abad. Qarn, Dzulqarnaini yang memiliki 2 abad. Yang hidup di 2 abad. Atau yang bisa dimaknai lain, Qarnnya berarti sungu loro. Nek cara Jawa itu diarani Jawa Dwipa. Itu 2 tanduk. Kenapa disebut dengan 2 tanduk? Karena Dzulqarnain itu diminta oleh Nabi Ibrahim untuk ngerukunno peradaban Lemuria karo Atlantis. Maka disebut dengan Jawa Dwipa, 2 tanduk. Bon, niku kula ketok mawon, jenenge goleki, iki kan pantikan-pantikan mawon. Diteruskan Nabi Daniel, nek cara wong barat Daniel. Nabi Daniel. Nabi Daniel itu juga sama. Menyelesaikan konflik wilayah. Cara dhisik iku ana konflik sing jenenge siapapun yang masuk ke wilayah mesti mati. Maka sampai sekarang disebut dengan Hadrul Maut. Hadrul Maut. Iku zamannya Nabi Daniel. Siapapun yang masuk ke wilayah itu, mbok kena virus, mbok kena apa, mati. Ora iso dekne urip ning gone kono. Akhirnya dengan strategi Nabi Daniel iso diatasi semua. Konflik-konflik itu bisa diatasi semua. Konspirasi-konspirasi itu bisa diatasi semua. Akhirnya tidak lagi menjadi hadrat maut, tapi apa? Suromanja. Suromanja, siapapun yang masuk pasti bahagia. Dibahagiakan, seneng, selamat. Nek cara Jawa suromonggo. Suromenggolo. Karena peradabannya ada peradaban kahuripan. Mencoba untuk menghidupkan lagi wilayah itu. Hasilnya kan mati, peradaban mati. Terus kemudian dihidupkan oleh Nabi Daniel menjadi peradaban kahuripan. Nah, peradaban kahuripan kira-kira sampai sekarang diugemi karo suku ndi? Kira Sunda ya. Kahuripan. Nah, itu bisa teratasi semuanya. Siapapun yang masuk wilayah itu wis selamat, dijamin selamat, berkah untuk ridhani Gusti Allah, selamat kabeh, membentuk peradaban yang mulia, yang berkerahmatan. Pun diteruske malih, pokoke konflik tetep macam-macam, wis apik ya ana sing neteri. Biasa ngoten niku. Wis apik mesti ana sing neteri. Diteruskan sampai ke
Nabi Armia itu periode Nabi Isa. Nabi Armia itu ya padha ngeri meneh padha ae. Karena Nabi Armia itu kan salah satu murid atau malah justru dulure Nabi Isa aja. Nabi Isa sendiri punya murid namanya Tri Aji. Ono Aji Soko, Aji Putih, Aji Sektian. Lah Nabi Armia sendiri itu juga menyelesaikan konflik. Itu konflik soal kejiwaan. Jiwa yang suka secara psikologis suka untuk melahirkan konflik tadi, melahirkan perusakan-perusakan massal. Karena di situ sudah terjadi konflik besar, yaitu peradaban yang kita sebut sebagai ono sistem Dajjal, ono sistem Ya'juj Ma'juj. Sistem Ya'juj Ma'juj dan sistem perusakan massal atau sistem genosida, perusakan massal. Nah, hubungannya karo kajiwan. Mulai ndadani jiwa. Makanya kalau kita lihat peradaban Nabi Isa itu lebih peradaban apa? Kasih sayang kan? Peradaban rahmat, peradaban kasih sayang. Cuma karena keluwen umatnya ngono ae, terus Isa dianggap, iku mau dianggap Tuhan gitu. Karena keluwen wae. Padahal itu hanya mau realitas saja, realitas turunnya kerahmatan yang dititipkan oleh Allah kepada Nabi Isa. Mong keluwen wae, umat tuh kadang keluwen yo ngono. Imam Syafi'i yo santai-santai wae, cuma Syafi'iin iku lho sing perkara iku. Imam Ghazali santai tapi Ghazaliin gitu. Nahdlatul Ulama ya tapi nek Nahdien iki iso beda-beda iki. Muhammadiyah ngono, Muhammadiyin ya iku akhirnya ya ngono kuwi. Iya ngono iku. Dek nek terus ya tekan dinding kok ya. Engko tekan partai-partai. Partainya rapi apa partiyin iku ya. Nah itu selalu berlanjut. Lah Nabi Armia sendiri itu membentuk peradaban yang disebut dengan peradaban kajiwan atau kajawen. Kajiwo, Jawa, jiwa. Bon tekan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah niki strateginya Nabi Muhammad iku apa? Jenengan wis hafal kabeh dalile hadis ini. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Iku terus wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wis gathok-gathok ayat iki kula jane mikirmu wis gathok ayate sing diwaos Kang Romo. Ono khalifah fil ard, ono insa wa ma khalaqatul jinna wal insa liya'budun, ono wa ma arsalnaka illa rahmatil alamin. Tak gathok-gathokno wae. Ben rumangsa nek gawe tema ben urip temane. Nek ora ono kaitane pembicara apa ora ono iso kaitane blas. Nah hubungannya kalih niku wau. Makarimal akhlak. Kanjeng Nabi itu diutus untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. Karena Kanjeng Nabi ini tahu persis, sadar betul akan ruang dan waktu dan peristiwa. Makarim itu kan jamak dari makrom. Nyun sewu kula jane iku ora patek seneng karo terjemahan bahasa Indonesia ya. Menyempurnakan akhlak yang mulia, jane ora kepenak. Mulai kula gantos kemuliaan akhlak. Karena makarim itu kan isim zaman, isim makan, makrom. Makrom itu kan menyimpan dimensi ruang, dimensi waktu, dan dimensi peristiwa secara keseluruhan. Makanya disebut dengan wal asri. Wal asri kan demi masa tok ya. Padahal enggak, wal asri itu adalah demi masa yang di dalamnya ada ruang dan peristiwa. Jadi telu. Makanya yang saya Mas Rauf, algoritma yang dipakai di media sekarang itu algoritma 3 itu. Jenengan iso niteni wae. Kok iso diarani viral ning YouTube itu sing didesain apane sih? Apakah personnya dulu? Apakah peristiwanya dulu? Apakah kata kerjanya dulu? Cara bahasanya ono istilah kategori algoritma PPT. Misalnya ono kategori PPT. Person P jenis apa? P. Ya peristiwa apa ya? Ya sikulah. Terus T itu time. Place istilah place, tempat. Place ya, bener ya, ruang place tempatnya. Jadi person, place, time. Iku kesepakatan YouTube itu, aslinya kesepakatan YouTube viral ini. Kira-kira engko nek ana wong nulis misalnya jangan ngupload tapi diukuroni nggone sik misalnya. Blingoh misalnya.
Itu delala misalnya ketepaan karo rumusnya algoritmane YouTube pada saat itu, rata-rata sing didhisikno kudu nggone sik blingo. Utawa didhisikno wonge sik. Sopo misalnya. Cara viral-viral saiki sopone sik. Atau didhisikno wektune. Kapan itu? Utawa didhisikno kata kerjanya sik viral. Misalnya enggak? Viral terus tanda serune ping piro iki? Piro? 1, 2, 3 sampai akeh ngono. Itu masuk gawean gitu. Untuk menyusun algoritma. Lah, Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu sadar betul akan algoritma 3 dimensi itu. Dimensi ruang, dimensi waktu, dimensi peristiwa. Makanya disebut dengan innama bu'aitsu liutammima makarimal akhlak. Nek cara secara kebahasaan ngeten nek kula pelajari. Tamam niku kan benten kalih kamal. Podo-podo liutammima, kok tidak membahasan liukammila, tapi liutammima. Karena tamam itu wis genep, sempurnane genep. Nek kamal itu bertahap. Contohnya ngeten misalnya. Cah cilik iku, cah TK utawa cah SD, dikon ngapalno angka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Secara bertahap dia memahami atau menghafal 1. Oh, berarti cah iki wis sempurna sijine. Itu kamal. Tahap-tahap itu namanya kamal. Tapi nek wis 10 genep itu tamam. Lah nek kula bahasaken ngeten, dimensi kamal, penyempurnaan dalam pertahapan itu namanya pengetahuan. Nek wis genep namanya ilmu. Mulai kula rodok membedakan antara ilmu dan pengetahuan. Nek pengetahuan itu bertahap, ada tahapan-tahapan itu yang dipahami, oh iki tahapan itu pengetahuan. Tapi nek wis jangkep kabeh namanya ilmu. Kados misalnya jenengan maos kitab, cek takrib, tahrir, macam-macam lah. Jenengan nyinaoni kan per fasal atau per bab atau per kitab. Pertama misalnya kitabut toharoti, utawa nek sing maca kitabun at-toharotu, ya monggo. Ning ya ora lumrah, sing ora lumrah ku disalahno kiyaine kok. Sing lumrah kan kitabut toharoti. Jenengan saged maos kitabun at-toharotu ya ora apa-apa. Artinya kan kitabun utawi iki kitab at-toharotu iku. Kan iso ya. Ya ora apa-apa ning gak lumrah. Sing lumrah ya kitabut toharoti utawi iki iku kitab ing dalem maksudnya fi bayanit toharoti iku sing lumrah. Jenengan maos kitab kuning niku wau, kitab terus fasal-fasal. Tahapan dari kitab, tahapan per fasal itu namanya kamal. Jenengan wis maos, wis iso kamal. Tapi nek pun hatam sedanten dan jenengan paham betul dengan isi kitab itu namanya tamam. Wis janggep kabeh wis sempurna kabeh. Mulai cara wong nulis, terakhir itu tamat hadhil kitabah. Ora kamulat hadhil kitabah gak? Tamat hadhil kitabah. Nek cara film sekian iku dhisik tamat. Ya bener iku. Karena sebar kabeh. Lah Kanjeng Nabi itu masuk di ruang dimensi itu. Makarimal akhlak, kemuliaan akhlak. Lah di sisi akhlak itu kan ada kategorisasi. Akhlak itu yang berarti kholkun dan berarti hulukun. Artinya apa? Kesadaran penciptaan itu bisa mempengaruhi kesadaran perilaku. Makanya butuh proses menyadari dimensi ruang, dimensi waktu, dimensi peristiwa. Karena Kanjeng Nabi itu nabi terakhir sing nggawa beban, istilahnya cara bahasane ya. Ya cara bahasaku ya nek menyebut beban karo Kanjeng Nabi ora kepenak ya. Kita saru umate nyebut beban Kanjeng Nabi. Ya apa ya? Tugas lah. Tugasnya Kanjeng Nabi untuk mempelajari peradaban Nabi Adam sampai peradaban beliau. Akhirnya diformulasikan, dirumuskan al-akhlak. Mulai akhlak itu penting. Akhlak masuk di dimensi atau dimasuk di rukun ihsan. Orang mau rukun Islam, orang mau rukun iman, tapi juga rukun ihsan. Lah ihsan itu ada di akhlak itu. Karena harus ada upaya apa? Upaya menyadari bahwa diri kita itu penciptaannya kok piye, asal usulnya piye, terus digolah apa sampai tujuannya apa. Lah atas kesadaran penciptaan itu nggawa perilaku, kesadaran perilaku. Makanya disebut dengan al-akhlak.
Nek gune bar janji kok kanan nabiyyu ahsanul khalqi wa khuluqa ngono nggih. Ahsanul khalqi wa khuluqa. Kanjeng Nabi iku seapi-api penciptaan, ya seapi-api perilakune. Maka karena beliau membawa kesadaran penciptaan dan kesadaran perilaku. Nah, dari sinilah kita pelajari bagaimana upaya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu. Karena jangkep, wes jadi umatnya Kanjeng Nabi iku kudune iku cara basa rasane iku mesake Kanjeng Nabi nek ora dienggo. Mesake. Sudah 3 tahun tok. Tapi nggawa misi sampai ngono iku. Dan dunia mengakui kehebatan Rasulullah. Dunia mengakui. Jadi nate maos bukune sapa urutane Michael Hart itu. Orang yang paling berpengaruh di dunia nomor 1 Nabi Muhammad. Lu kok iso piye? Bahkan sekelas Michael Hart itu, filosofer itu, filosof. Iku mengakui orang yang paling berpengaruh di dunia itu Nabi Muhammad nomor 1. Cuma meloro aku gak patek seneng ya. Terus Isaac Newton dulu. Terus meloro terus Isaac Newton ya. Ayo sebuah penilaiannya wong kono dhewe. Tapi paling tidak kan kita punya perasaan bangga karena mendudukkan posisi Nabi Muhammad di posisi yang pertama. Karena membawa itu tadi dimensi kesadaran akhlak, kesadaran penciptaan dan kesadaran perilaku. Karena piye-piye itu orang yang berkesadaran tinggi atas dasar penciptaan itu mesti pengaruh kari perilaku, mesti niku. Mesti. Nah, ini yang kita maksud sebagai kahanan, yaitu keadaan atau eksistensi dari semua peristiwa atau rentetan peristiwa kehidupan. Termasuk peristiwa awake dhewe ini sebagai manusia. Tentu membawa keadaan-keadaan apapun, nggawa kahanan, nggawa kaanan. Karena Jawa seneng memperhalus ya, misalnya terus ono dadi hono kahanan, amengkubono dadi hamengkubono, ki ajar dadi ki hajar, inggil dadi hinggil, napa malih kembang sing arum dadi kembang sing harum misalnya. Yang Jawa. Ono hono coroko niku. Hono coroko ho itu termasuk memperhalus ekspresi atau memperhalus bacaan. Hono coroko. Mau disebut agama iki agama. Agama iki nek cara basa lumrahe wong mubalek iku kan agemaning wong, ageman, agama ageman. Tapi janjane agama itu agama itu agama ho. Agama itu aturan, ho itu Gusti. Aturaning Sang Hyang utawa aturane Gusti Allah. Agama. Aturane zat sing tan kena kinaya, sapa tan kena kinaya, apa tan kena kinaya, ngopo. Mene kul hu ya ho iku ya. Kul hu ku sinten? Allahu Ahad. Jadi kul hu ku sinten? Karena hu kan ora iso di pipi mulai domirsaan nih. Sebuah keadaane piye domirsaan. Kul dawuh sira Muhammad utawa pahami ya sira Muhammad hu utawi kelakuan ngono sing hu ku sinten ya Allah. Allah sing piye? Ahad. Jadi dimensi kamanunggalan. Makanya di kehidupan kalau kita mengangan-angan utawa deskripsikan bagaimana upaya kita noto kahanan, ya paling tidak awake dhewe lilo lan ridho utawa lilo kan ridho niku ya. Ridho utawa lilo lan ikhlas. Iku ya ketoke ngono tok tapi ya angel. Ketoke rumusane ridho kalih ikhlas. Kalau sebutkan ini terakhir makin dipun jangkepi Kiai Wahab. Wonten ayat tenggene Al-Hijr. Al-Fajr kok Al-Hijr. Al-Fajr. Terakhir itu wonten ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Irji'i ila rabbiki radhiyatam mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kalau tak tangkel kali jenengan sedaya. Khitope sing dimaksud ayat niku ya ayyatuhan nafsul mutmainnah niku sinten? Tentu kan nafsul mutmainnah. Kira-kira sing sedurunge nafsul mutmainnah iku kehitop napa mboten? Iki pertanyaan kurang ajar kan iki. Usul fikih kurang ajar iki. Ya jane kehitop kabeh kan iku kan nemplek ning gone awake dhewe kan. Mbah iku engko nafsul mutmainnah apa durung niku engko ning kesure niku ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Tapi nek cara bahasa Arab ya ngono padha kok. Nafsun kok dikhitopi nganggo muannats. Kok ora ya ayuhan nafsul mutmain.
Terus irji' ila rabbika radiyan mardiya misalnya. Fadkhul fi ibadi wadkhul jannati. Kok mboten ngoten nih? Lah niki ada apa dengan dimensi feminismenya Allah di dalam ruang nafsul mutmainnah? Kok khitope kok nafsun tapi khitope kan perempuan niku, muannats. Lah nafsun niku iso diarani nek cara bahasa ketok lafale iki tentu ya mufrad. Tapi maknane kan iso luas, maknane kan iso jamak. Mulane gak perlu nganggo tak marbutoh. Nafsun. Karena dimensinya banyak di situ. Nafsu banyak. Ono nafsu sing liar akhirnya dijinakkan. Berarti liarnya ini yang banyak sekali ya. Sehingga masuk di dimensi nafsul mutmainnah. Kudu goleki piye caranya menjinakkan, menenangkan itu tadi. Makanya ya ayu Tuhan nafsul mutmainnah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Awake dhewe niki diutus oleh Allah dikon. Ya ora mung berharap ridho ning Allah tok, tapi awake dhewe iso ridho maring Gusti. Buktine niku wau, radiyatan mardiyah bukan mardiyatan radiyah lho. Radiyah sik. Lilo karo Gusti. Keputusane Allah napa mawon awake dhewe lilo. Wis keputusan Indonesia rupane kok ngene iki awake dhewe lilo. Keputusannya opo kabeh, model opo kabeh, kahanane opo kabeh, tapi ini awake dhewe lilo. Insyaallah kok diatur Gusti Allah ya apik, lilo kok. Jadi tenang, terkelola dengan baik, terjinakkan dengan baik. Cek ketoke kahanane elek tapi awake dhewe terus kemudian membawa nilai lilo, nilai ridho. Ya insyaallah Gusti Allah iku ndadekno kahanane iku engko ya apik karo awake dhewe. Sehingga awake dhewe teridhoi. Mulai awake dhewe kudu ridho sik. Mosok awake dhewe ridho karo Gusti Allah? Ya memang iya. Lilo karo ketetapane Allah Subhanahu wa taala. Engko nek lilo, Gusti Allah mesti meridhoi, artinya awake dhewe teridhoi. Dijauhkan dari bala. Cara bahasa pesantren kan radhiyallahu anhu, radhiya muga-muga ngridani. Ana sing maknani radhiyallahu anhu, radhiya muga-muga ngridani Allah sinten Allah anhu maring sinten Abu Hurairah misalnya. Radhiya muga-muga ngedohake bendu. Kan wonten ulama sing ngoten nggih, cara pesantren. Radhiya muga-muga ngedohake bendu. Allahu sinten Allah anhu anduh saking. Wih bahasane wong kiai. Seneng aku. Cara kiai nek maknane ku los meneng aja. Ono wae. Radhiya muga-muga ngedohake bendu, menjauhkan balak, menjauhkan dari musibah, menjauhkan dari moroboyo. Allah sinten Allah anhu anduh saking sapa. Artinya ridho itu ngono iku nek awake dhewe ridho karo Gusti Allah, Allah pasti punya apa jenenge? Punya kemampuan atau punya harapan untuk membentuk manusia itu terhindar dari bala. Oh, pinu ini. Radiyatan mardiyah. Lah iku dimensi ridho. Ridho ketok ngene. Lah ikhlas, ridho ikhlas iki piye? Al ikhlas itu apa? Ikhlas itu selama ini di mana apa Mas Rauf? Ikhlas. Ya kayak lilo padahal dia beda ya. Jadi kan coba nek cara Parasima itu membuat kurikulum tentang piye carane memahami ridho karo ikhlas. Engko insyaallah ketemu niku dengan rentetan peristiwa apapun. Ridho kalau ikhlas. Kenapa qul huwallahu ahad disebut dengan surah Al-Ikhlas? Niki kula nate riset dari iki. Huruf hijaiyah ana ning gone surah apapun kecuali ning gone Al-Ikhlas iku ana loro, iku ra karo ba. Huruf hijaiyah ra kali ba niku ada di semua surah kecuali surah Al-Ikhlas. Ini nek riset piye deh. Kecuali Al-Ikhlas. Jangan temukan rok karo ba. Iku ono sampai gone Fatihah sampai An-Nas. Iku kecuali ning gone Al-Ikhlas. Iku gak ono huruf rok, gak ono huruf ba. Kan swangar ya. Lah nek wis di kurikulum seperti memahami rok karo ba, hubungannya karo ikhlas. Berarti paling tidak dimensi feminitasnya tadi dinggo, dimensi ya ayyatuhan nafsul mutmainnah yang berada di dalam diri kita yang dinaungi secara feminimnya Allah itu berupa apa? Rob. Allah yang menaungi kok. Allah yang menjaga kok.
Allah yang mendidik kok. Makanya ikhlas itu, memurnikan diri, memanunggalkan kauniyah tadi. Jadi wahdatul kaun. Nah, kesatuan atau berusaha untuk memanunggalkan kahanan-kahanan. Iku al-ikhlas. Pokoknya kabeh iku Allah. Gimana ngono? Kabeh iku ana asma Allah. Kabeh iku ana zat Allah. Kabeh iku ana asmane Allah sing tumancep ning gone asmane Rabb iku mau. Makanya populer man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Ini kan misteriusan. Ternyata uripe ning gone surah Al-Ikhlas. Rokbak gak disebutkan, kami kan misterius. Nah, sebagai penutup nih, sebagai penutup. Wonten malih. Tenggene Al-Qur'an niku huruf hijaiyah ku ana kabeh. Dimulai dari hitungan jumlah terbanyak. Mulai ning gone Al-Fatihah sampai An-Nas. Iku ana pertama sing terbanyak itu alif. Ada di semua surah, ada di surah. Huruf hijaiyah ini ada di semua surah, tapi saya urutkan yang paling terbanyak. Nomor setunggal alif. Jumlahnya pinten jenengan hitung dhewe. Pertama alif. Nomor kalih lam. Nomor 3 nun. Nomor sekawan wawu. Nomor gangsal ya. Huruf 5 huruf niki ada di semua surah. Nek digawe lafal napa bunyi? An-nawa. An-nawa niku napa? Niat. Benih. Falikul habbi wan nawa. Allah yang memfraktal atau yang memecah atau yang membelah biji-bijian ataupun benih-benih. An-nawa. Semua huruf semua surah ada 5 huruf ini. 5 huruf ini ada di semua surah. Mulai dari yang terbanyak. Alif, lam, nun, wawu. Yaitu nek di OCI ya itu hubungan kalau niat. Mulai leres. Segala sesuatu hubungannya kali niat. Napa dalile? Wah, kangelan langsung tek kangelan. Ya sulum raiwa inamal amalu bin niat. Apapun penggawean niku ono rentetane. Bi kan menyertai kan. Ada hubungannya, ada sebab. Dihubungkan kali bi. Asal usulnya piye? Bi ku ba. Ba itu kan bauun. Baun atau bau itu maksudnya. Ya maksudnya asal usul kan. Kancen tenan kok iki Kang tak andani kok. iki nakrifi huruf hijaiyah temenan kok. Kene iki sinau mempeng malah bau guyu ya. Ba itu berasal kenapa disebut ba? Ya asal dari ba, bauun atau biun atau bauun atau nek cara Jawa niku wow. Asal usul. Mulai innamal amalu iki asal usule kanggone niat. Makaten ingkang saged kula cicil-cicil riyin. Mugi-mugi manfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassal bismillah wa bil hadi rasul.